इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देखना, ठीक है? और सब्सक्राइब भी करना। One, two, three. Ha, iang aibojok. Re·ang, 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 re·ang. Hai, re·ang aibojok. Behind the scene video. Maiaba hotel sama football kal·giparang gita ka·saon substitute dona sama. Angara center footma. Instagram aro Twitter-ni link-ko anga description box-o on·a, na·simang re·ange follow ka·na gita man·gen ne. Aro je nanganirangko na·simang golpona sikode golpona man·gen aro sing·na sikode na·simang sing·na gita man·gen ne, angni ripengrang. आप लोग हमारे साथ बात करना चाहते हो तो ट्विटर और इंस्टाग्राम में फॉलो ज़रूर करना, ठीक है? Antisaan balaija ka·sapaoba bililiti bot ninga gita. Ia bang·e chakkakon nang·ni ka·tongde passenger gari salgipa gita. Recharge ka·na nanga. Oi, oi, nang·ni ka·tongde maiaba hotel sama. Setanrang sarama dilama. Togiaia tol·aia gilja re·jama. Setanrang sarama dilama. Music gita. Dakatebo music-ni on·chapatna man·aigen. Puna jokande. Nang·ni photo-ko Facebook-o ka·onange nikmanpila. Sendil gima atako jumang nikode, nikchatangba wape biaia. Niko nang·ni photo-ko Facebook-o ka·onange nikmanpila. Photo-niko salong kate salurue dokna gita dakmanpila. Para center kupa. आप लोग फुल वीडियो को देखना चाहते हो तो हम लिंक को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके देखना, ठीक है? Nikode nambatako na·a, angkode galaijok, angkode. Hai, hai. Na·simang sakgni nitatikrike golpo re·baibo. Chiko cha·jokma ringjokma, chi ringjokma dakate. Jang aibojok. Ong·aijok hai. इस चैनल में आप नया हो तो सब्सक्राइब करना, ठीक है? Oi, oi, nang·ni ka·tongde, maiaba hotel sama ma. Antisanan tate na·a, ogina be sakgipinkode. Jeko ka·a unan kakket ka·sao, namjawa ja·manode. Chatangba wape biaia. Oi. Saitan rangsa rama dilama.